Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persaudaraan, salam sejahtera untuk kita semuanya. Amin. Alhamdulillah sekarang Kisana Aziz sudah sampai di Jogja kembali, tepatnya di Sleman, dan sekarang berada di kediaman dari Mbak Rosa. Mbak Rosa itu warga perempuan yang sepuh di Jogja, Sleman juga, dan pernah belajar dari Mas Imron. Mas Larjo, Pak Salyo, pokoknya sama orang-orang sepuh di Jogja. Mbak Rosa itu pernah belajar sama mereka. Iya. Dan juga pernah ngelatih Mas Taufik juga kabarnya. Enggak ngelatih, saya hanya bantu. Mas Abbas sama Mas Joko, saya enggak ngelatih. Ya, Mbak Rosa mungkin bisa diceritakan dulu pertama kali kenal sama Ezaterat itu ceritanya gimana sih? Begini, dulu kan rumahku dekat Mas Imron. Nah, Mas Imron kan di situ ada latihan. Baru berapa orang ya? 3 orang mungkin. Aku kan rumahnya bersebelahan Mas Imron. Aku masih SD. Saya setiap saat kok nonton itu apa namanya Pernica. Lah itu aku mulai SD sudah seneng. Lama-lama SMP aku mulai ikut itu latihan itu Mas Imron yang latih. Tapi lama-lama mau disahkan itu semuanya ditekel Mas Larjo. Cewek-ceweknya semua yang latih Mas Larjo. Gitu. Di rumahnya Mas Larjo. Tapi kalau dulu kan basecampnya tetap di Mas Imron waktu di Majanan waktu itu. Nah, lama-lama ya berapa orang ya, hanya sedikit. Tapi lama-lama ya itu ada Mas Joko Mariono itu leteng sama aku, latihan Mas Joko itu leteng saya. Mas Joko Mariono itu leteng? Iya, leteng saya. Tapi aku mau disahkan bareng Mas Joko waktu itu di Madiun, usiaku belum nyampe. Lalu aku diundur tahun 74, Mas Joko 73 gitu. Lalu mulai tahun 74 aku disahkan, saya kan Mas Imron kadang-kadang disuruh belajar melatih di rumah Mas Imron. Iya. Tapi didampingi Mas Imron, ada Mas Larjo, ada Mas Warijo juga. Tuh aku disuruh itu hanya itu bukan ngelatih apa, ngitungi 1, 2 gitu. Itu ada Dek Abbas, ada Dek Kartono, Dek Sento, Dek Joko, lalu Dek Ayub Suwargi Kalimantan waktu itu. Ya meng dikon ngitungi, Dek orang ngelatih ngitungi. Tapi paling nakal di Abbas itu, menurutku itu paling nakal. Uang jurus baru 6 bilang 8. Jadi aku kalau nambahi jadi 10. Itu nakal. Tapi dia nakalnya positif. Sampai sekarang pun dia bisa jadi apa ya, panutan. Ya toh. Jadi jadi ketua cabang, ketua IPSI ya, hebat itu. Saya juga bangga itu. Saya punya bukan murid, punya saudara seperti itu kan bangga. Padahal waktu mudanya kan dia agak gelidik ya. Abbas itu gelidik. Tapi sekarang sudah jadi orang yang dituakan di sana. Berarti mulai kenal pencaksilat saya itu paling belum ngerti ya, ini Ezaterat apa ngertinya silat. Iya, nggak ngerti nggak ngerti itu terate, saya nggak tahu. Itu berarti dari SD. SD itu udah tahu, aku lihat soalnya rumahku berdampingan sama Mas Imron. Mas Imron saat itu latihan-latihan sendiri atau memang ada yang ngelatih? Ada 2 orang latih. Ada 2 orang latih, 2 orang 3 orang waktu itu. Saya nggak tahu itu, lupa aku namanya itu. Tapi saya sering lihat, saya kok kepengen ya kepencet. Tapi kan saya belum berani bilang sama mbah saya karena wong wedok kok latihan pencak nggak boleh gitu. Tapi waktu itu ada Mbak Triani, ada Mbak Ning, Mbak Trisni, Mbak Kus. Itu ada itu, lalu aku ikut-ikut itu. Terus berarti mulai istilahnya mulai tenanan latihan itu ya, SMP. Ya SMP. SMP-nya di mana dulu Mbak? Gayam. SMP Gayam. Masih nggak ya sekarang ya? Masih. SMP Gayam. Saya latihan mulai SMP. Kelas 1.
kelas 2. Kelas 2. Kelas 2. Kelas 1 ya, kelas 1 itu mulai latihan. Lalu SMA kelas berapa latihannya itu? Di Mas Imron. Di Mas Imron. Iya. Berarti di mana? Macanan. Macanan. Kan rumahku berdekatan sini sama situ. Itu di dalam rumah kayak gitu atau? Di luar rumah, di luar rumah. Tenglatar halaman. Iya, di halaman. Masih tanah. Apa penerangan belum begitu seperti sekarang. Ya, pokoknya kayak latihan juga sampai malam kayak gitu. Iya, prihatin lah sampai malam. Kadang sampai jam 2, jam 3 pagi gitu latihannya. Nah, mulai itu tahun 75 saya mulai ikut pertandingan di sini itu apa ya? Pertandingan apa prapon aku ikut sekali tapi sama Persedi aja kalah. Aku kalah. Lalu pertandingan kedua kali saya ikut sama Mas Arti. Berdua. Arti kan dari Solo diambil kan sini pesilat putrinya kelas A belum ada ambil Arti. Mas Arti itu berdua sama aku kalah, Mas Arti kalah, aku kalah di Spodol Kridosono waktu itu. Prapon. Kalau enggak prapon daerah saya lupa itu. Lalu akhirnya aku diambil Mas Riyadi dari Cilacap. Mas Slamet Riyadi. Ya, tahun 75 itu. Kan di sana belum ada pesilat putri, Satrate. Aku diambil di sana tahun 75. Itu udah disahkan belum sih kalau tahun 75? Udah, tahun 74 aku udah disahkan. Oh, disahkannya 74. Udah. Di Madiun? Enggak, di Mas Riyadi Cilacap. Pengesahannya? Ya, aku pengesahanku di Madiun. Saya ngejar aku Mas Imam, yang ngetes jagoku Pak Badini. Di Madiun juga tes jagonya? Hebat ya. Orang hebat semua loh. Pak Imam, Pak Mas Imam, Pak Badini yang latih Mas Imron, Mahlarjo, Mas Salyo kan orang hebat semua. Iya. Sebetulnya aku jadi orang hebat tapi kok enggak ya. Ini udah hebat banget ini sampai kemana-mana. Ya. Sampai tua masih kemana-mana. Lalu tahun 75 aku nderek Mas Riyadi di sana dibon, caranya dibon ya diambil di sana di antara Mas Imron waktu itu. Di sana sampai Cilacap aku pertandingan di daerah-daerah. Ada di Pemalang, di mana pokoknya Jawa Tengah lah. Aku menang terus akhirnya saya naik di itu kejuaraan nasional. Aku ikut kejuaraan nasional ya makili Cilacap di Semarang, tapi ya kalah lagi, nggak apa-apa kalah. Itu yang dampingi Mas Riyadi sama Mas Roso Wihadi, adiknya Mas Riyadi, kalah, nggak apa-apa kalah. Lalu aku mau disuruh kerja di mana di Cilacap, di Semen Nusantara apa di Pertamina. Di antara Mas Imron waktu itu sama Bupati Mukmin waktu itu. Bupatinya Cilacap. Iya. Tapi aku ki orang ngerti Mas golek gawean ki angel orang ngerti. Aku ora bali rono kon legalisir ijazah aku nggak pulang Cilacap lagi. Ya itu mah aku dimarahin Mas Imron juga. Wong dipernahke orang gugu katanya gitu. Tapi ya sudah memang wis dinaris ya. Nah itu loh. Selang itu Mas Imran kan langsung hijrah di itu hijrah di Delanggu, lalu sekarang di Pabelan itu meninggal tahun 2013 ya itu. Nah, mulai itu ya sudah jauh dari Mas Imron. Mas Imron kan lalu mendirikan Pereza itu. Iya. Tapi Mas Imron itu hebat loh. Aku setiap ke sana tidak pernah loh Mas Imron itu bilang, ayo gue malu Pereza, nggak pernah. Tidak pernah. Soalnya Mas Imron pernah bilang, sok nek aku orang neng kene, kowe jogonen melu nguri-uri teratai neng Jogja gitu. Jadi nggak pernah Mas Imron bilang ayo neng Pereza, nggak pernah. Nggak tapi mau. Pas beliau sudah nggak di Satrate itu masih sering komunikasi gitu nggak? Aku sering ke sana ke rumahnya ke Pabelan. Iya, nginep di sana. Masih nyambung ya? Nyambung, nggak apa-apa. Mas Imron nggak masalah. Mas Imron tuh hebat, walaupun dia itu orang Muslim sekali dia tuh. Tapi dia itu, aku kan Nasrani, nggak pernah kok gimana. Kalau latihan malam minggu malah aku disuruh pulang. Udah malam pulang, besok kamu pagi ke gereja gitu. Hebat loh itu Mas Imron.
hebat itu. Aku dikasih makan setiap hari 1 kali waktu itu. karena ya seperti di Abbas cerita itu, ekonomi saya itu orang susah waktu itu. Ya itu loh. Kalau aku ingat Mas Imron itu kadang-kadang saya harus bisa seperti Mas Imron, tapi ya maksudnya sosial sama adik-adiknya ngerangkuh Mas, tapi galak Mas Imron tuh, galak banget lah. Nah, udah mureng-mureng yang ngono kae. Tapi ya namanya Mas Imron tuh wong Esa itu kan ono nih Pak. Ono apa? Ono AC. Nggih. Sak galak-galak sak nakalan wong Esa itu punya as ya, punya fondasi. Pas lagi ini nih. Zamannya latihan itu latihannya seperti apa? Apa juga pakai seragam, terus udah ada tingkatan-tingkatan kayak sekarang, udah ada bed. Nah, terus, aku dulu loh, latihan aku dulu tuh ya latihan tuh biasa nang nganggo bed barang nek aku. Ya kabeh ketoke ya. Tapi teman-teman rating. Ya cah wedok-wedok kuwi ya ketoke aku ora tau perlu nganggo bed cemeng ireng-ireng ngono kuwi. Latihane ireng-ireng ngono kuwi. Ya wis ra nganggo, aku ora tau nganggo sabuk apa jambon ijo ngerti-ngerti ya ming nganggo mori kuwi kok Dik. Kelinganku kuwi. Aku ora tau nganggo ban iki ra tau. Beng tau duwe ra tau dikon. Jadi dulu belum begitu terstruktur kali ya. Iya, memang sekarang. Wong aku KTA apa duwe apa? Ora duwe aku. KTA saya enggak punya, letengku ora duwe KTA. Nggih. Berarti saat itu letengnya Mbak Rosa tahun berapa? 74? Bertiga. Dari Jogja itu 3? 3 dikirim Madiun. Kalau dulu kan ngirimnya 5, 3, 6 itu paling banyak. Aku itu tahun 73 itu hanya 6, Mas Joko, Mas Sep, Mbak Tri, Mbak Trisni, Mbak Kus, Mbak Ning, 6 orang. Yang latihan? Enggak, yang dikirim Madiun. 73 apa 74? 73. 74 aku. Oh aku, ya. Aku Mbak almarhum Mbak Warsini, almarhum Mas Toto. Meninggal. Toto itu rumahnya Macanan sana, udah meninggal itu. Berarti tinggal Mbak Rosa nih. Sing urip dari aku itu. Oh, sing urip dari aku. Piye nek ngene iki sing urip dari aku piye. Ya muga-muga awet urip ya. Amin. Muga-muga aku awet urip. Aku anger ngomong ke zaman biyen iso arep nangis. Soale biyen tenan kok, zaman biyen iki prihatin kabeh Dik. Ora ana wong di motor lho Dik. Sing montone meng Mas Marstalinta kae tok. Mas Lin kabeh ngepit Dik. Nyepeda mbok tekan kuncen kono nek latihan kan ning kuncen ben nyepeda kabeh rame-rame boncengan. Wah biyen iki tenan zaman biyen iki indah sekali, sumpah. Ora ana kaya saiki kok biyen. Wah, tekan ya kuwi letengku sing saiki sing letengku biyen tekan saiki mbok wis do tuwa-tuwa adoh ning luar kota tetep isih do nyapa lho Dik, walaupun lewat medsos tetep menyapa. Nah itu bagus. Dan aku ki diuripi Dik, diuripi doan do nguripi ya aku ora njaluk ya do diparing-paring iki lho Dik. Kabeh leteng-leteng umbian iki saka ada transfer di Abbas, di Arti, di Taufik ya semuanya lah semua pada transfer gitulah. Aku kadang kok menangis. Ngono lho. Sebegitu hebatnya Esa ternyata itu. Hebat tenan lho. Bukan karena aku dikasih bilang hebat enggak, tapi katresnane karo sedulur lho tenan. Padahal kan bukan dulur kandung ya. Iya lah itu lho. Lah soalnya kan nek kaya aku barang iki kan ora kepengin kebiyen tingkat loro ora ndek gagasan Dik. Karena aku mengene, aku ora tingkat loro, tapi aku janji karo awakku dhewe. Aku nresnani dulur-dulurku sampai akhir hayatku. Itu lho. Dadi mbok kono kan bocah ya, sak anakku. Tetap aku ketemu pisan pindho nang ati, Dik. Itu saya. Mbak aku udah akses ketemu pisan nang Malioboro. Aku kelingan. Nah, begitu. Itu saya. Dan hebatnya Mbak Indri ini kayaknya saya kalah hebat dari Mbak Indri. Kayaknya Mbak Rosa itu silaturahminya luar biasa. Aku nang ndi. Kemana-mana itu selalu ada. Di acara Setia Hati ada. Terus pokoknya acara-acara Esa itu selalu ada. Saya nggak ada di situ ada Mbak Rosa luar biasa. Kemarin neng Prambanan gue
wingi aku kan teko yang di satu abad itu. Aku kan anggo tekan ya wis linggo, aku neng linggo neng kene yo kene iki dalan badhe topet neng panggung kan medhot dalan kan liwat ngarepku. Oh, yang di rumput. Aku nang dhuwur nang nggon VIP. Aku ki ora bayar wong aku kira ndedet. Aku diunggahke karo sapa Mbak pun lenggah riku mawon. Aku ora bayar aku mboten napa-napa. Aku Mbak nang linggo kono adek tope ki liwat ngarepku. Aku marang ngerti nek adek tope. Burine kan kurlap-kurlap. Iya. Ya adek tope ki ora aku ngandhek, langsung mandek, langsung ayo aku kadikene yo sagaku tak salehke wong mangan tak parani. Itu ya biasa dek tapi yang ketemu aku kan yo aku dirangkul yo diciumi dia itu merasa piye yo ternyuh karo aku baru saya wis sepuh ngono lho maksudnya mbok istirahat saja gitu loh mau saiki hujan-hujan ngono lho karepe tekan Prambanan ya dek tapi kaya terharu kali aku malah nangis deh oh ora apa-apa dek aku iya seperti itu dek tapi gitu ya apa suka gitu ya apa itu kalau yang Magelang di depan teman-teman warga semua dibilang Mbak Rosa itu ya sedikit banyak pernah melatih saya itu dibilang tidak pernah kok dia itu menutup-nutupi gitu enggak bilang pernah bantu melatih Mas Imron pernah melatih saya walaupun mengabani senam jurus piro tekan piro nun tak tambahi terus jadi ini tetap dia mengatakan dia pernah jadi pelatih saya lah itu loh hebatnya. Dan pegelangnya nganti aku terkenal tadi muni pelatih termasuk ikut melatih di Abbas. Nganti wong ngono iki nek karo aku kabehne aku tekoi walah dosa laman. Kabeh karena ngertine aku kan pernah ikut ngelatih di Abbas. Jadi dia menghargai banget. Neng di Abbas memang le mulang bocah-bocah iki hebat di Abbas kuwi tenan tak akoni. Neng kono iki guyub tenan tenan. Esane iki esa kaya mbiyen aku. Guyub-guyub menghargai tenan satu sama lain tenan. Tak rasake ngono kuwi. Memang ya kuwi karena ya di Abbas memang le mulang ngono kuwi apik tenan di Abbas le mulange piye ya. Le mulange ngerangkul tenan kaya Mas Imron zaman biyen. Abbas. Dadi murid-muridnya ya ngajeni harus apa arah aku barang ngajeni. Itulah hebatnya di Abbas di situ. Mbak Aryan pas apa rentekati pengen ikut latihan silat itu karena apa? Apa cuman karena lihat Mas Imron gerak-gerak latihan kayak gitu ngapain sih kayak gitu tapi kan seorang cewek biasanya pada umumnya kan kayak ogah-ogahan nek latihan sing model bela diri kayak gitu ini kok tertarik aku les tertarik seneng nganggo kuwi lho nendang-nendang kuwi lho mukul-mukul aku kan seneng kaya ngono kuwi karena aku kan dari kecil kan rano sing ngomong tukang kerengan cilik dadi aku kepengin kok ngono kuwi ben menangan oh gitu. Omong biyen aku bar disaku ya aku merasa aku mendekar kok ya. Aku nantangi sapa-sapa kok. Tapi keren loh itu maksudnya cewek dan bisa apa ya? Berani kayak gitu loh. Itu nek ra pelatih sing hebat pelatih ya. Lah iya. Soalnya masih kan menekankan wong esake sabar, tapi nek diwarai di mana nih? Lah itu loh, le mana nih nggon piye aku bingung. San aku mlebu nang kene Mas Imron kuwi aku diseneni nang delangku diseneni, aku moro nang delangku. Carane ora ngono kuwi nek wani iki ya maksudnya diwaneni ora kaya ngono kuwi gitu. Ya mamane diwaneni iki diantel apa ditendang aja ngono kuwi. Ah sing ngakon Mas Budi itu ya kancane Mas Imron iki. Wis ditembak wis mati. Panas-panasi malah. Iya itu Mas nggo latihan Satrate minggu kan latihannya di situ. Lah aku ngerti aku kan ya wong Teraten. Wah jirah pendekar kok jirah kan aku donake ngono kan rasane kan aku yo izin bae ya wis lah tak ayati wae. Begitu ya aku. Nah, saya kan masuk ke Jogja itu paling sekitar tahun 2007. Terus malah dikabari Mas Sakti untuk ke rumah Mbak Rosa. Itu sekitar tahun 2013-an kalau nggak salah. Itu baru kelakon tahun 2022 sekarang. 23 malah. Ini tanggal berapa sih? Tanggal 1 atau 2 Mi? Tanggal 2. Tanggal 2 ya. Di awal tahun ini. Nah, selama itu saya kan nggak kenal Mbak Rosa sama sekali itu. Itu Mbak Rosa di mana atau saya yang kurang? Saya
nggak aktif lah Dik, maaf ya. Begitu tahun 80-an aku punya anak, atau 83 punya bayi yang kedua. Kan aku hidup, maksudnya aku cari sendiri, apa-apa sendiri. Nah, aku kan jadi satpam di Puro Pakualaman, itu namanya biliar. Bila aku satpam di situ. Padahal kan namanya biliar kan malam ya. Aku kan nggak tahu pada bawa stek penuh-penuh itu loh. Aku kan ngomongin kok ayu-ayu. Kan dulu situ bos semua yang main bos-bos itu. Aku kan satpam di luar sendiri sama 2 cowok tapi orang SAO semua. Jadi dampingi saya itu waktu itu. Nah itu aku di situ ya dibully. Dan sekarang dibully ya. Dulu kan dulu itu wah cahanyar gitu. Cahanyar harus jadi satpam gitu. Padahal ya, cahanyar harusnya jadi apa dulu? Ya, jadi skor apa jadi tukang nyapu apa gawe wedang gitu. Tapi aku sing nglebokke kan Sukri Fadoli, Mas Sukri Fadoli. Itu yang ngenai mengenai apa ya? Tulis Mas Imron ngirim layang Mas Sukri Fadoli waktu itu jadi wakil wali kota apa ya? Wali kota Jogja. Iki Rosa adine iki dia kan orang SAO. Saya ono gawean ya aku dicarikan di situ yuk dipasrahke Kanjeng Gondo waktu itu putrane Pakualam. Putrane Pakualaman. Kanjeng Gondo untuk dipasrahke dadekke satpam nang Puro Pakualaman nggon biliar. Nah di situ kan orang biliar namanya orang malam yo galak-galak yo itu aku dibully sama itu tukang sapu itu nakal juga aku dibully. Parkirnya kan orang SAO semua. Ojo marahi Mbak Rosa kayak pendiam anyar, kowe kayak pendekar lo gitu. Akhirnya aku jengkel yang cah cowok sing gambene ngece aku kuwi tak cekeli kene kelambine ngene kuwi. Wah, lak cengeweng tak wayang duadane tak melayu tak uyak tak butuh wis nganti berdarah-darah seperti itu. Terus kapok. Wah, mulai itu udah menipu Mbak Rosa semua ya. Mulai itu aku nggak pernah dinakali karo nang kono, semua pada baik sama aku. Cewek-cewek semua pada Mbak Rosa. Wah, dulunya karena aku kerasan deh. Aku nangis kadang. Dia anak bayi ditinggal lunga nyambut gawe nang kene kok kaya ngene ra kerasan. Nah, mulai itu semua wah gue ngerti rasing tukang main biliar wis senane metu ngenai tep aku. Ditep karo bos-bos sing mobil-mobil. Aku nganggo putih ngisore biru. Ning biyen ro katoan nang rok njuk nganggo rok nang biyen nganggo rok njuk nganggo iki lho. Kaya kok apa semene kaya apa. Pentungan iki lho. Pentungan candele. Nah, kayak tip makananu kayak tip. Lha kan aku sih menyusui. Kan bajuku sering basah. So kasihan kan aku. Mbak Rosa punya bayi ya, iya. Nah mulai itu pada seneng naik tip aku kan ngene kayak susu anak. Apa itu dari rezeki kok banget nang gitu. Aku ya ora aktif nang anu kuwi nang Esa enggak pernah keluar. Sampai 10 tahun. Aku setelah disahkan atau? Iya, ya wis melu nang Mas wis melu terakhir nang Ngawi kata aku masih ikut anakku. Terakhir itu aktif itu kisaran tahun berapa ini? 88 aku melu anu. 88 masih ikut SKP nang Ngawi. Aku sudah anak luru. Tapi aku kon latihan kon melu SKP nang Ngawi karena Jogja ana sing maju. Nang kono ya mung do disuraki dhek aku. Donekke wis Mbak Bali ngomong anake aku donekke ngono aku waduh aku masih karo Mas diterke Mas Narjo nang omahe Mas Catur waktu itu nang Ngawi. Malah do disuraki kae ya ning ora apa-apa. Karo dulure dhewe to nang SKP. Berarti dulu udah sering tanding kemana-mana gitu ya Mbak? Pernah, nang Cilacap kan dulu mau ikut kejuaraan nasional kan harus mengalahkan daerah-daerah dulu. Lah itu aku remuk deh nang kono kuwi. Lalu Mas Riyadi nang Pemalang, nang Pati, nang Dili menang 4 daerah apa ya lagi untuk melu anu kuwi kejuaraan nasional. Tapi sempat sampai di kejuaraan nasional? Oh, sampai kejuaraan nasional bareng Mbak Tring makili Jogja, aku makili Cilacap. Oh, yo aku nang kono. Kelas apa itu dulu? Aku kelas C apa yo? C. 45-50 ya aku. 45-50. Nek cowok itu A sih. Aku B yo, kelas B yo mungkin paling B. Ya, mungkin B. Ya kuwi aku kelas B kuwi. Nang kono main pertama aku menang karo wong nganu, wong Popsi, sing kedua main karo
karo apa ya wong cendik ning wong NTB mungkin. Keriting ka lho. Wah, disikat aku. Wah. Rasa. Waduh. Rasa banget aku. Aku wis nganu ya wis mabuk kerep saka hotel atlet nang kuwi lho nang pertandingan wis numpak mobil kan mabuk. Kan aku mabuk kan. Ya kuwi nang gor kuwi wis mabuk aku dadi wis kliengan wis carane ra seneng atiku ya ra seneng kerep mabuk mutah-mutah akhirnya ya kuwi ditendangi karo wong NTB bawa lali aku kalah ora apa-apa aku seneng kok ning kalah ning seneng aku wis tau nang ndi ana wis tau melu pertandingan yo kalah urung tau menang aku ya menange ning daerah-daerah ning Yang Jogja kalah aku. Berarti pas nasional itu apa ya nama pertandingannya? PON apa? Bukan ya kejuaraan nasional itu. Jurnas gitu. Antar perguruan. Antar perguruan. Berarti antar daerah, tapi iya, berbagai betul. perguruan. Oh, betul. Aku melawan Popsi pertama, yang kedua kuwi ngendi mbuh ora ngerti pokoke cair dhuwur kae sing ireng. Nah karo sing Popsi iki menang aku sing dhuwur. Ya wis ora apa-apa, kalah ora apa-apa karang. Dulu pas lagi latihan itu sambungnya terus sama siapa biasanya? Karo Mas Joko, Mariono, karo Malarjo. Sama cowok? Oh, nah latihan kan sambungnya karo cowok. Enggak ada konco letting cewek? Ada, tapi cewek-cewek iki wong aku dunake badak. Nek engko do karo aku ki malah mesakake wong aku nek kan aku geradakan. Ngono kae mesake mangkane Mas Joko Mariono meh dikai dengkul terus dikai garis terus loro banget kae lincah ya nek karo Mas Joko karo Mas Larjo biasane nek sambung nek karo Mas Imron so meneh Mas Imron kan pendek tapi tendangannya buanter banget raket kaya kilat kae karena pendek kakinya toh tapi kan nendang buanter dadi raket tok nendang ning kene lawan. Nek Malarjo kan memang atlet ya, tadi dhek ya nek ngelatih nang nggon sambung barang ya memang dia ngomong karena Malarjo atlet ya. Malarjo itu hebat banget Malarjo itu. Nek saya kan pertandingan tidak pernah pakai kembangan atau pakai aku nganggo apa ya? Kembangan nek jurus apa ngarane? Pasangan. Saya nggak pernah itu. Pasangan yang pernah ada apa sih nanti apa pasangan wis ngono apa sih nanti pertandingan pasangan apalane ganti mana wane hebat ya gue ya ta ngopo iso iki aku ora tau nganggo pasangan deh aku paling ngerti aku ditendang aku lara aku bales ngono kan ngono itu motivasinya nah sing nang ndi kuwi Malang kuwi ono bocah nganu banget rusuh. Tapi kan biyen kan body senengane aku tak antemi nang body protector nggon kene iki lho. Wah, tak antemi terus kan dhek wah lho ya lara banget nggon kene lho. Tak antemi nggon kene iki. Sesuk kok aku kalah nilai. Aku dibanting. Aku diantem ning aku ora bales. Aku santai ngono lho. Cuma aku menang aku. Aku dibanting mah iki aku kalah. Nek iki aku kalah repot ya. Aku izin. Ya izin ta. Alah tak antel wae yo tak cekeli body pro tak antel malah berdarah-darah irunge mimisan aku dides kae aku isin banget ya diangkat tangannya nek diangkat dides waktu aku isin banget kudune diangkat pemenang malah diangkat dides ning Pemalang iki pas derek Mariati ning dilalai pas final bocah sing final kuwi mau ora mangkat karena sakit. Akhirnya sing maju aku juarane loro. Sing maju aku. Bocah ki ra loro, ya sing maju bocahku. Ya aku sing maju. Aku wis didurono-rono. Menarik sekali ini obrolan sama Mbak Rosa, cerita zaman dulu latihan, gimana ketemu Eza, gimana bersaudara dengan saudara-saudara Eza. Gimana perjalanan hidupnya, gimana juga Mbak Rosa pas ikuti berbagai macam event pertandingan, komplit pokoknya komplit. Kan aku nyambut gawe barang atau
wong esan nyambut gawe nang nggon tempat hiburan. Aku ta, iya ta. Nah, kan musuhe warna-warna. Iya. Ono gali, preman, ono tah wedok sing nakal-nakal, sikat kabeh. Itu saya. Enggak, ini kalau misalkan Mas Imron tahu ini Wah, bangga apa gedek-gedek gitu. tahu gedek-gedek ya tahu, mendino nesu. Wah, kowe kerep diseneni aku ndanake diseneni kok. Dan kowe ngelalu. Biyen tak kandhani Ngelalu no? ngelalu aku biyen ora sah ndek bojo sik nyambut gawe. Aku ndek bojo kowe ngelalu. Nek kowe bojomu pegawe tinggi ra apa-apa lah, kowe saiki ngelalusan kowe rekoso mrene aku diseneni Mas. Kowe tahu, diseneni ngono kuwi biasa. Ning aku ora tau nesu Mas, diseneni bar kuwi yo kena kon mangan. Bar diseneni kon mangan, pas kuwi anggere bar diseneni yo mangan. Kabeh. Diseneni mangan urung. Oke, terima kasih ceritanya Mbak Rosa. Lain waktu kita sambung lagi. Semoga bermanfaat untuk para pemirsa. Ini loh cerita beberapa tokoh SR zaman dulu itu ternyata macam-macam kayak gitu. Silakan diambil manfaatnya. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih waktunya. Sama-sama. Salam persaudaraan.